Hola amigos de YouTube, hoy estamos en un nuevo video bueno, hoy les voy a enseñar mi PC BMX. Pues como ven, aún no lo he terminado, todavía tiene este cuadro feo. Pero miren, le voy a poner este cuadro que está acá, de valor sellado con todo y todo. Aquí está. Esa es una llanta que tenía antes a la bici de mi hermano. Bueno, entonces vamos con el motivo del video. Hoy les voy a enseñar el sonidito que hace nuestro driver. Este es el driver. Es una masa. Miren, les voy a enseñar. Como ven, esto está bien. Esto, como pueden ver, es marca Shunfeng. Y bueno, hasta la próxima.